Tere! Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse riigieksami esimese osa esimese ülesande. Videot võivad kasutada kõik need, kes kasutavad tööraamatut või on siis varasematel aastatel ostnud litsentsi. Tööraamatuid võite osta siis kas rahvaraamatu või Apollo kauplustest. Mõistlikum loomulikult on tellida kooli kaudu. Nii siis ülesanne. Me peame lihtsustama avaldise, arvutama kirjalikult selle väärtuse ja täpse juures veel täpse väärtuse, nii et mitte lihtsalt väärtuse. Loomulikult alustame siis algusest ehk avaldisega. Kõigepealt vaadake, meil on näete selline avaldis nagu K miinus ruutjuur K ja nüüd selle K kirjutame siis kujul ruutjuur K korda ruutjuur K ja loomulikult ruutjuur K saame võtta sulgud ette. Ja K miinus 1 me kirjutame siis ruutude vahe valemi järgi, nii et vaadake korraks need valemid üle ja kui midagi on siin segas, pange video korraks stopi peale. Nii et valemite teadmine on ääretult oluline. Ja kui see eeltöö on ära tehtud, mis on hetkel siis musta värviga, siis võime hakata murde lahutama, nii et näete esimeses murrus murru nimetaja. Asendame siis loomulikult ruutjuur K, sulgudes ruutjuur K miinus 1 ja teises murrus siis vastavalt ruutude vahe valemile. Nüüd siin saab taandada, näete ruutjuur K taanduvad ja ühiseks nimetajaks tuleb siis ruutjuur K miinus 1 korda ruutjuur K plus 1. Nii et näete laiendaja tuleb siis ruutjuur K plus 1 ja me peame teise murru kahe lahutama. Saame taandada jällegi ja vastus on siis näete 1 jagatud ruutjuur K plus 1 ja see mustaga on nüüd irratsionaalse kaotamine murru nimetajast. Nii et seda nagu ei pea tegema, aga kes soovib, võib ka teha. See meie tööd ausaltades lihtsamaks hetkel ei tee. Kuna nüüd K on ette antud, meile see on 1/16 astmes miinus 0,5, siis me peame selle lihtsustama ja negatiivse arvu definitsiooni kasutades ja ruut juurt saame väärtuseks 4. Ja nüüd siis asendame K 4 ja leiame selle avaldise väärtuse. Ehk see on siis 1/3. Ja loomulikult iga ülesanne lõpeb vastusega. Kirjutame siis, et avaldis lihtsustub kujule 1 jagatud ruutjuur K plus 1 ja selle väärtus on 1/3, kui K on 1/16 astmes miinus 1/2. Nii et kontrollime nüüd veel korraks üle ka, et kas tõepoolest me panime vastusesse selle, mis me lihtsustamisel saime, klapib, näete. Ja vaatame ka üle, kas me oleme terve ülesand ära lahendanud, midagi pole kahe silma vahel jäänud. Lihtsustasime avaldise ja arvutasime väärtuse, nii et seda me oleme teinud. Ja sellega on meil see ülesanne lahendatud.